No tšau. No tšau, mis sa teed siin? Kuule, ma lähen võtan paar raamatut raamatukogust. Okei, ma tulen sinuga kaasa, mul on päris palju vaja tagasi viia. Tegelikult selle jaoks sa ei pea üldse raamatukokku minemagi. Siin samas on tagastusautomaat. Mm-hmm. Tule, ma näitan. Siin see ongi. Sellega ma võin küll üldse kogemusi jääda. Ega siin midagi keerulist ei olegi. Vaata, siin samas on juhend. Loed juhendi läbi ja jälgid ekraanil olevaid juhiseid. Alustamiseks võid start vajutada. Pane raamatud kindlasti lindile üks haaval. Sellepärast, et muidu jääb osa raamatuid siin nimelt tagasi võtmata. Ja teine asja on kindlasti veel see, et aseta raamatu vöötkood pealpool ja raamatu selg vastu vasakut serva. Mm-hmm, nii nagu siin pildid, jah? Just. Praegu tuleb üks raamat tagasi, sest sa panid liiga kiiresti. Ja. Seejärel kontrolli tagastatud raamatute arvu siit ekraanilt. Ja kui oled lõpetanud, vajuta valmis. Nüüd ta küsib, kas soovid kviitungit ka. No jah, sest et see on nüüd tõend, et ma tagastasin need raamatud. Seda küll, siis vajuta jah. Palun. Kuule, mul on üks üle aja läinud sellest, mis mingi viivis nüüd, eks ole? Viivis on küll, aga tagastatud raamatute pealt see viivis enam ei suurene. Lähed minu estrisse ja vaatad, palju sul viivis on. Teine kord, kui raamatukokku tuled, saad selle ära maksta. Olgu. Kuule, aga aitäh sulle. Palun, ma lähen nüüd raamatud laenutama. Ma olen Tšau.